Ajde. Idemo, može. Papir? Nije karta u scenariju odmah. Siguran da je sa snimanja neko? 100% sa snimanja. Vidio je Šešelj, dobro za Instagram. Ma, to ti iz Drugog svjetskog rata. Sada tu kapi sjati. Gdje je onaj što je rekao? A tu, ko je najbolji? Ko? Ajmo jedan selfie. Da su pisa. Ajde, idem sad. To ti je karta? Šta si ti mislio? Jesi siguran da je sa snimanja? Znam. Mjesec. Može. Kolika glava. Zajebalo se. Ja fora sa kolika glava, ne kontam. Pa ima glavu čujem. Ima veliku glavu. Istina. A njega od osnovne, znaš da je on sam glava narasla od osnovne. Akcija. Problem je bio što je moja glava u osnovu je bila volka. To je bila veća osnovna, sad se malo... Znači vidim, brate, vidim sve ljude kako kliču naša imena. Miha. Vidim luster. Okej, pomerimo luster. Miha. Prema ovome, ovo je u ognju. Cone. Doli ima toliko p***ki. Da ti ne možeš izj***. Daj, ne. S. Tri. Laš mi se vode. Kako svoj faber? Šta radiš? You're a fucking idiot. This needs to stop. Now. Što ste me ostavili? Aj šuti. Šut! Tišina! Ko jazavac! Ojebu ja se. Tišina! Aj bud ozbiljno, aj šama razbiljno. Stani da opališ, Ajde, Aj Stefane, trču u krug. akcija! Da neko ovo ima snimat njega. Znači tako. Zašto je kovčeg bio prazan? Ponovo, kad dođem tačno ispred tebe. Zašto je kovčeg bio prazan? Snimaš jedno. Zašto je kovčeg bio prazan? Sve je čudno. Snimaš jednom tu. Sve je čudno. Sve je čudno. Snimaš jednom tačno kad dođem ispred tebe. Sve je čudno. Ne mogu da verujem da ste me na ovo natjerali. Ne mogu da verujem na što gubim vrijeme sa vama, djecom 0-2. Akcija! Ajde. Ne, okreni se. Gledajmo mrdje na guzdi. Ajde, možete vi to. Pentakill. 1, 2, 3, 4. I just wanna fuck bad bitches. All them nights I never had bitches. Now I'm all up in that ass, bitches. O, prazno, to prazno. Ajde, čuti! Idemo, pogledajte. Sve je drugačije. Ova priča je... Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday, you got... Nek se ga udari i meni više do sadio. Zato što nije bitno bio veliki ili mali. Ono što je bitno je... Sada vidim šta je stvarno bitno. Bote Bog. Akcija!
prema ovome, ovo je...